Er mwyn creu dy GIF cyntaf, defnyddio'r ap Giphy a pwysa'r opsiwn Create. Mae modd tynnu llun newydd neu dewis llun o dylyrgell lluniau. Yna, ychwanega chydig o destun at dy lun. Mae modd dewis sawl effaith gwahanol ar waelod y sgrin. Ychwanega sticer os ti isio. Ar ôl gorffen, gwasga'r saeth. Ychwanega tags. Dewisio Share GIF yna Save GIF. Bydd y GIF yma wedyn wedi arbed yn dy lyfrgell lluniau ar y ffôn.